Ema. Ema, kas sa võiksid anda mulle ajakirja? Söögilaus on ebapisakas lugeda. Ja mis ise igal hommikul teed? Mina olen kuulus ärinaine. Mina pean kursis olema, mis maailmas toimub. Õigusmehisekene. Ja muidugi otse loomulikult, ema. Täpselt nii, nagu sa ütled. Oi, arvake ära, kes on Eestisse tulnud? Mis küsimus on, ema? Kõik teavad, et Erik Rieger.